Kan hnulei a zarhruknak kha Efesa dal khat caang thumnak kha kan i chimh hna i nihin hi caang linak te kha kan vun i chim ṭhan hna lai. Hmaizarh khan cun caang ruk, caang nga caang ruk kha voi khat ah kan vun chim te lai. Nihin hi a biapi deuhmi a si caah caang linak te kha Efesa ngan pakhat a hme palinak caang linak zawn te khan hin ah caan tawi tein kan vun chim lai. Keimah nih cathiang ka vun rel lai i Efesa ngan pakhat a hme pali. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si ding in a kan thim cang. Vawlei a ser hlan hrimhrim hin Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si ding in a kan thim cang. Cucaah a hmai ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Cu a kan thimmi kan si caah a hmaika ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si ti he an hin ah caan tawi te ruahṭi ka duhmi a si. A si ahcun Bible hi caang linak kan vun rel tikah hin Pathian nih khamhnak kan ca a sermi hi minung kan sual hnu ah ser lo. Minung kan chuah hnu zong ah ser lo i vawlei ser hlan, vawlei ser ka hrimhrim, vawlei ser hlan hrimhrim hin minung kan khamhnak ca Pathian nih timhtuahnak a rak ngei ti hi kan fianmi a kan chimhmi a si. A si ahcun biahalawk pakhat ummi cu a si ahcun Jesuh Khrih a zum lomi cu nan nung lai lo, nan thi lai ti a si tikah Jesuh Khrih chuah hlan i minung vialte kha tah khoika dan kal lai? Biahal awk um tawn si lo mei? Biahal zong kan tong tawn. Jesuh Khrih a zummi paoh cu zungzal nunnak co a si lai tikah Jesuh Khrih a chuah hlan minung vialte kha tah khoika dan kal lai? Khakha biahalnak a tuahtu pawl kha Jesuh Khrih kha AD pakhat hnu ah a chuakmi a si tiah a zummi an si ti si. Asinain Bible ca biatak tein kan vun zoh ṭhan tikah Jesuh Khrih AD pakhat hnu ah a chuakmi a si lo. Bible ca pakhat in kan vun kau hmanh lai. Johan a ngan pariat a hme 58 nak te kha vun kau hna usih. Johan a ngan pariat a hme 58. Johan a ngan pariat a hme 58. Kan dihlak vun rel hna usih. Jesuh nih cun biatak kaan chimh hna, Abraham hlan ah ka um cang tiah a ti kha kha a si. Jesuh Khrih nih amah hrimhrim nih biatak kan chimh hna. Kei cu AD pakhat hnu a chuakmi ka si lo, khi a hnu a chuakmi ka si lo i Abraham hlan pi khin ka chuak cang ee. Kannih nih cun Abraham te hna pawl, Moses te hna pawl Jesuh Khrih chuah hlan minung an si tik annih tak khoika dan kal lai tiah biaruah biahalnak kan ngei tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu mah hna hlan pi a chuakmi a si. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pakulnak kan vun rel ṭhan lai. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pakul. Kan hmuh cun kan dihlak kan rel hna lai. One, two, three. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i nanmah caah hi minung bik hna caan ah hin a hung langhter kha. Amah hi Pathian nih vawlei ser hlan hrimhrim in a rak thimmi a si ti kha Genesis a ngan pakhat a hme palinak kan rel tikah vawlei ser hlan hrimhrim Pathian nih kannih cu Khrih chung amah ta si dingah a kan thim timi hi Jesuh Khrih hi Abraham te hna, Moses te hna chan hlan hrimhrim in vawlei serka te hin Pathian nih hin kanmah khamhnak caah a rak thim cangmi a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hihi a thim cangmi a si i Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih hi vawlei ser hram hrimhrim hin khamhnak hi minung nih an conak ding caah tiah a thi a kan tuahpiakmi a si. Hi a kan tuahpiakmi hi a khamhmi hna minung an um cang, thim ciami an si ti hi hi Bible cacang hi mi cheukhat nih khau khih a si, Khaukhih Baibal cang Pathian nih minung hi tlanh a kan duh tikah Jesuh Khrih khamh a kan duh tikah minung hi vial hi khamh a si lai tiah thim chungmi an um tiah khaukhihmi a si. Khaukhih Baibal cacang a si tiah a timi an um. A cheu nih khaukhih kan si lo, khamhnak cu mi vialte ca a si tiah a timi an um e. Hihi te hi caan tawi tein kan vun suai nawi ta lai i a pakhatnak ah hi Baibal cacang hi Pathian nih minung hi vawlei a ser hlan hrimhrim in khamh dingah a thimmi hna, a tumhtahmi hna an um ko ti a timi hna khaukhih a zummi hna pawl cu a pakhatnak ah kan Baibal ca hi Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah khaukhih timi hi aho nih dah hmasa bik a thok tiah cun Heppu khua i bishop a ṭuanmi pa Augustine a si. Augustine hin khaukhih timi hi a hram a thoktu pa a si. Ani nih a timi cu Adam ruangah hin minung vialte kan sual dih, Adam sualnak kan i hrawm dih a ti. Cu hnu ah chimmi cu Pathian nih khamh a duhmi lawng kha a khamh hna lai ee. Khamh a duhmi te lawng kha a khamh hna lai. Thim a duhmi kha a thim hna lai ee tiah a ti. Cucu aho nih dah vun dirpi ṭhan tiah cun John Calvin nih mah cawnpiaknak kha a vun dirpi ṭhan. A vun dirpi ṭhan tikah John Calvin nih ti ve mi cu Adam ruangah kan dihlak kan sual sual kan i hrawm dih. Cu lengah chim rihmi cu zeidah si tiah cun kha khaukhih kan sinak kha Pathian nih a nawlngeihnak a hmannak a si ee ti. Cucu khoika Bible cang dan lak ti cun Mathai thawngṭha dal 20 cang khatnak cang ruknak keimah nih ka vun chim lai. Jesuh Khrih nih bianabia vun chimmi hna um cucu zeidah si tiah cun dum pakhat a um i kha dum ah khan dum dum ngeitu pa boss pa pakhat um i rianṭuantu pawl kha va kawl hna i zingka aa thawhmi an um a va kal ṭhan i dawr ah lakphak ti a ding sawsawhmi a vakmi kha um i nazi pakua auhmi hna an um nazi 12 auhmi hna an um zanlei nazi pathum auhmi hna an um zanlei nazi panga auhmi hna an um i sihmanhsehlaw an dihlak kha fangkhat cio a pek dih hna. Zingka zong fangkhat, zanlei zong fangkhat, chun zong fangkhat, fangkhat lawng te a pek hna. Cu tikah zingka a pekmi hna nih khan an zai cang. Zei ruangah kan nih vial zingka te an kan ṭuan caan sau tuk kan ṭuan cang, an nih fangkhat na pek hna cun kan nih tam deuh na kan pek awk si tiah an ti. Dum ngeitu pa nih a timi cu keimah ka phaisa cu keimah ka nawl a si. Ka duh le ka duh zet kan pek hna lai. Keimah cu boss tangka aan petu hna ka si, hnahchuahnak nan ngeih awk a si lo tiah a ti hna. Khakha hi Calvin te cun Augustine te pawl nih hin mah kha cacang khan i lak i Pathian nih khamh a duhmi hna cu a zeitik paoh ah a duhnak a duh tik caan paoh a khamh khawh ko hna. A thimmi hna cu anmah te khan an um i mah a thimmi hna cu a duh tik caan paoh ah zeitik caan paoh ah a thim khawh ko hna ti hi annih nih an i kalpimi a si kha khaukhih kha an i tlaihmi a si. Sihmanhsehlaw mah khaukhih kha a dotu a si bak lo hi cu a hmaan lo a titu an vun um ve. Cucu ho dah si tiah cun Armenia Armenia cawnpiaknak cu zeidah si tiah cun tu Calvin te Augustine te he an cawnpiaknak he aa dang ngai. Zeitindah nih ne kalpi tiah cun minung kan dihlak hi Adam sual ruangah kan sual ko ti hi cu a pom ko. Asinatein minung pakhat nang cu hell ram na kal lai van ram na kal lai tiah Pathian nih a khau khih timi hi cu annih cu an zum lo. Cu cu cawnpiaknak cu ho nih dah vun dirkamh ve cun Khalbak nih vun dirkamh ve. Khalbak hi Rom hrilhfiah a ṭialtu si i atu i liberal timi cawnpiaknak biatak tein a do khotu mei a hmit khotu cu Khalbak hi a si. Cucaah Khalbak nih a vun dirpi vemi cu zeidah si tiah cun hi Pathian khamhnak hi minung Jesuh Khrih nih hi vial khamh ding an si Pathian nih nannih khamh ding si ti thimmi a si lo. Khamhnak cu mi vialte caah a si ti. Khamhnak cu mi vialte caah a si Pathian nih a khau khin nannih cu khamhnak nan si lai ti hi a hmaan lomi a si timi khi a vun dirpimi a si. A chim rihmi cu zeidah si tiah cun hi Khaukhih a dirpimi hna Augustine te hna pawl, Calvin te hna pawl nih Bible an relmi hi an palh. Bible an i lehmi an palh ti si. Zeicahdah ti si ahcun mah khaukhih timi hi a minung cungah a si lo i Jesuh Khrih cung tu ah a si ti. Minung pakhat kha Nang cu hi vawlei ah hin a muichia dingin Pathian nih a kan ser i rum dingin a kan ser i fim dingin a kan ser i nang cu vanram kal ding hell ram kal ding zutama si dingin an ser timi Pathian nih minung cungah khaukhihnak a tuah bal lo te. A khaukhihmi cu minung cungah si loin Jesuh Khrih tu kha misual vawleicung misual mi vialte lakah thi dingin khamhtu si dingin vawlei ser hran in a rak khaukhihmi tu a si ee ti kan Pathian min tangṭa ko seh. Minung kha khaukhih kan si lo i Jesuh Khrih tu kha kanmah khamhnak caah khaukhihmi tu a rak si. Cucu nihin ni Khrihfabu i kan dirpimi a si. Cucaah mitung minung tampi cu Bible ca hi kan i lak sual caan a tampi a um. Kannih hi a kei hi Pathian nih hi bantuk si dingin maw a ka ser ko hnga? Pathian nih catang sangpi phan lo dingin maw a ka ser ko hnga? Pathian nih aw ṭha lo ding maw ka ser ko hnga? Pathian nih kha bantuk ah khan khaukhih ti a hmang lo i Pathian nih a khaukhihmi cu a vawlei cung misual mi vialte nan khamhnak ding caah keimah sin nan rat khawhnak ding caah ka fapa nanmah caah a thi lai timi tu kha a khaukhihmi a si. Khakha hi Efesa ngan pakhat a hme pali nih vawlei ser hramhrim in Pathian nih kannih cu Khrih chungah amah ta si dingah a kan thim cang timi hi Jesuh Khrih tu ah khan khaukhih a si ti hi a kan cawnpiak duhmi a si. A pahnihnak ah zeidah a si tiah cun cu a kan thim cang ca kannih cu a hmai ah hin a thiangmi le soi awk a um lomi kan si awk a si ti hi a pahnihnak ah a vun pekmi a vun chimmi a si. Hihi zei he dah aa pehtlai ti cun a thiangmi ti cu kan rak chim cang caah ka chim ti lai lo i soi awk um lomi ti cu zei he dah aa pehtlai ti ahcun pekchanhnak he aa pehtlaimi a si. Hlan lio ah Bible cahlun chungah kan rel si cun Leviticus Leviticus a ngan 13 a hme pathum Leviticus a ngan 13 a hme pahra chung kan rel a si ahcun zeidah kan hmuh lai ti si ahcun pekchanhnak kong raithawinak kong Pathian sinah rai kan thawi tikah Pathian sinah pekchanhnak kan tuah tikah soi awk a um lomi a tlingmi Tuu pakhat khat kha pekchanhnak raithawinak an tuah tikah a mit a um maw, a hna a um maw, a ke a tlamtling maw tiah tlam a tlingmi le soi awk a um lomi kha pekchanh phung a si. Cucaah cun Pathian sinah kan i pekchanh tikah hin a tlamtlingmi soi awk a um lomi si ding kha hika hin a kan fialmi a si. Cu he cun Bible ca chungah tuanbia pakhat an vun lakmi cu Matthai a ngan 19 a hme 16 in 30 tiang kan rel si ahcun mirum tlangval pa kha Jesuh Khrih sinah a va kal i zungzal conak zungzal nunnak co awkah mitling si awkah zeidah ka tuah lai tiah a vun hal tikah Jesuh Khrih nih nawlbia kha va zul ti a mah te hna cu ka ngakchiat lio in ka tuah dih cangmi si ka tuah dih cang. A si ahcun a vun peh rihmi cu na ngeihmi thil vialte kha zuar law na phaisa kha mi sifak va ṭhen hna law keimah ka zul a ti tikah a hmai a chia i a kal ti a si. A tlingmi pekchanhnak kan ngeih khawhnak ding caah cun a tling tein kan dihlak in Rom nih Rom a ngan 12 chungah a ṭial bantukin a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk khan tling tein soi awk um lo tein pekchanh kha hika hin a kan fialmi a si. Kan thawh kan kan phaisa in siseh, kan thinlung kan ruahnak in siseh, kan caan in siseh, Pathian a kan pekmi kan pahrang in siseh, kan ti khawh tawk cio kan sining dihlak kha Pathian sinah pekchanh ding hi hika hin Efesa nih soi awk um lomi timi nih a kan cawnpiakmi a si. A donghnak ah Kumzabu pahnih le pathum hrawnghrang ah hin zumtu mi hna hi vawlei thil sining nih a hrawh hna. An nunnak a hrawh hna tikah Pathian lei ah an i zuamnak le Pathian lei an i biateknak hi a zor thluahmah i Satan nih khuaruahhar in a tukforh hna i sualnak phun zakip an tuah. Cu sualnak an tuahmi lio ah cun zumtu mi hna an si maw si lo ti an i thleidannak cu zeidah si ti cun thianhlimnak a si. Hihi zumtu ṭha si maw si lo timi hi an biachim in a si ti lo, an holhrel in a si ti lo i an nunzia tu khan an zoh hna. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hin amah ta si dingah a kan thim tikah hin a rocotu a fa sinak a kan pek lawng si loin rian a kan khinh chih. Rian a kan khinh chihmi cu zeidah si? Soi awk um lo tein a hmai ah pekchanh ding kha si. Khakha rian a kan khinh chih peng. A kan. kan khamh lawng si loin a fa sinak a kan pek lawng ro a kan coter lawng si loin rian a kan khinh chihmi cu a hmai ah soi awk um lo tein nun ding kha hika cacang nih a kan cawnpiakmi a si. Nan dihlak Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh.